Yan. Pala. Payag sa sama-sama. Ano nga natin ito? Iya, sih. Marami na siya. Яг нэг л зам байгаа. Тэгэлцэх нь. Нэмээд таасан. За тэгээ сайхан үржээ сайхан уу? Сайхан. Атуу мал таргаа. Сайхан байна. Тэстэй таны азар гадуур тавина. Энэ одоо 700-га татуулгаа. 100 гаруй нь бас байхгүй нэ. Татаж яваа манайхан эндээс. Гүүгээ дагаад өнөөдөр ич хийх гэж ирж байгаа залуу. Атуу гарах. Мондөг тусалтай. Энд чи сайхан үйл болж шít. Сайн нэг хэсэг яхан хөөтрлээ одоо тэгээ. Өнөөдөр арай гайгүй. Харж. Эдгээр аваа. Бүгдийг наваад тэгээд юмсан ярих. За.
Etinizi basın. Bu kadar sarayım mı? Kızınız dedim de baydan da bir kere. Bir kere öyle. Tamam. Fakat 90 yemin ettim. Şunun koysan kime kadar koyayım? Ben kaldım Ben de otursun. Bismillah. Özündeki adam bütün adamlara anlatırlar. Sayılınca sıfatlıklar anlayacağım. Dendirisi. Umur sazır, uşak kızı, genç otaslar olsun. Amin. Marjin çıktı yapacağız. Başka çay var mıydı? Cina bilir var. 800 yıllık Dukaga, çatka. Ay vasıfsı. Benim bir gidip Aykanızı var. Kızıl çayı çok musun? Çağrımdaki kısımda şaka var mı? Aykan'ın kelini mi sormuş? Kelini kız. Başka ne? Başkası çay içmesin. Hangisine çay var? Oh, değil. Nakaşımızın sağım soyak dep. Bunu Allah'tan sağım şuyuk olsun dep. Amin. Ağay dost. Dur, erkeği varız. Ben de biz kişi takalım. Çay yakayım. Kaç dakika? Hadi. Ne yapalım?
Arkasında köşkülüğümüz sayılır. Çırkı. İşte niye nereye tam besliyor? Çay. Sarınca. Tam bağırsın dedim. Persi yiyeceğiz. Bana da sen apı tutarıyor. Aracan nereye de götürür. Buranın çek. Ha, sütü. Tabak. Kayboya. Söndürsün. Mancının benim. Amistad. Ama. Жақсы жатсыздар Sakışkın bağırtmasın. Ye. Yüz varsın. Ata. John. Yeah. Mesela tik bekliyor. Ana köstüğüne bakmış. Ayak mı kırık? Tuma karakter tutuşasın da çok yapar. Hacın hiç öyle. Çok. Thank you. Kampasın. Yedek takıp bu kadar. Lan bak hemen sansın bir şey. Korkudur araba değil mi? Hemen sansın diye. Yok.
Ингээл хас. Бүгдийг ингэж үсэж аваад сайхан давслаад байж байгаа. Тэгээд одоо нөгөө хазаа хийндэ. Хас. Жас кезімнен бастап осы бұзық көрген. Не қаз? Қалтап қойсаң арасына. Ну, бүтін тұздарға мен жарты тұз бар. Қарт алдыратын тақ суретті алдырасың. Андан бекен сатылыс бар. Фигі болса, қой шақты боқ қырады. Қой тоғыз жатыр. Қаз үшін көпшіктей сенші. Айдандырып байлы.
Adım sapındır arasında. Ana uskuru şey birbirine bir şey tiskini. Çıkayım tamam. Spek. Hau. Çıkadın. Kanar gel. Sen çıkadın. Ne yak? Değil. Ratsat. Tercih başta uçurasın bak. Uçurasın. Bir şey koyayım. Что если бы? Peki. Ha. Şey. İyi, sütü. Yok da zeyt karar gibi. Ой. Энэ цаанд болгосон байна. Долоогоос 10 хоног л болж байгаа даа. Тэгээ Өнгө нь ураад давс нь ингээд цагаараа гараад ирж байгаа биз. гал Тэгээд галтай газраас жоохон холдуулаад тэрэнд давсын шингээхийн тулд энэ тодорхой хэмжээний нэг температурыг барихын тулд жоохон гал төлж байгаа. Хавар 3 сар, 4 сар, 5 сар хүртэл хадгалаад идэх шүү дээ. Хавар. Тэгээ зарим нь бол дараачлынхаа иж хүртэл хөргөдөг хадгаж иддэг жилийн байна. цагаар баг. Ау. Анда 우리 다 있다. 그러니까 살살. 알아다. 근데 오늘 아시아 ortasını bölmek öyle sen.
Басымызға жарлық, басымызға амандық болсын. Кем айтып қойдың ба деймін. Шашқалаққа маған айтпадыңыз. Мен де шағылқап жүрмін. Шайнатты чайберіп мағырды жоқ. Қолын көз беремін де. Көзің ұстайсаңыз да көзің ұстаймайды, ша? Дедемдік қыз. Не седің? Дедемдік қыз. Уақытта мақи дейікті. Сәуле, барғамын әкті. Bir kez bana da sayıladı. Kaç metre? Sorbağa çıkma diye. Егі, бірақ егі 제가 한번